Mamalia apa ya boy, yang paling besar di hutan Amazon? Tapir Brazil, yang secara ilmiah dikenal sebagai Tapirus terrestris, adalah salah satu dari 5 spesies tapir yang ditemukan di dunia dan yang terbesar di antara mereka. Hewan ini berasal dari Amerika Selatan. Tapir ini bisa tumbuh cukup besar, dengan individu dewasa biasanya memiliki berat antara 400 hingga 600 kg, 880 hingga 1,320 pon. Panjangnya bisa mencapai 2,5 meter, 8 kaki. Berat juga ya boy hewan satu ini.